Zibá niki Abu Ammar uggwá beci viral gan óiye, endilla zodi gan ókkol fúnte mone hoó de óile. Abu Ammar lai? Abu Ammar lai beci viral gan uggwá no lai. Accá, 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 accá. Añí aijja longi fini aiccí. Ze longir mazé niki añára Bormar kúcbu aiyé. Yián atiya sada mikká maiya to kikká goribo no, ziyat. To guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára aijja ekkán bála zagar mazé aiccí, ze zagar mazé niki añára shooting kessú goríyum, ar onorare special kessú deháiyum, ar hás gorí añárattú kessú noya noya video ókkol aiyé, ziín niki onorattú beci beci zoruri óibo. To só Junaki añár mazé stand tstand bowa gorar. Junaki, ekká goi sá, uggwá háñci de fela, uggwá cóña ekká gorí re. Kya baat hai, kya baat hai, bariya, bariya. Toi baade báin ókkol, ar añí onorare aró kessú deháiyum, onora arekkán sis hoó, añára fisú deháitam ki hoó de comment section mazé zanaiba, añára thiañra hoi, onora ki hoó de onora zanaiba. Toi aijjar vlog ká beci cúndor mikká óibo. Yar fore onora aró kessú notun mikká mazé sis deháiyum onorare. Tarfor sóde ekkultu, añára ekkultu dehá zar, añára ziín niki añára Bormar mazé beci, añárar ziín niki nangere añárar decór ekkán sis, ín óilde mottó dán, onora dekór muntu. Toi añára hámickán to táki, ar añára hámickán beci añára thiañra hórga táki. Thiañrar mazé niti niti, fakka takka táki diri enire something. So, aijja añára onorar fúañti kessú something deháiyum. Junaki, kessú hoó na? Te hás gorí báiyain ókkol, onora hoiba de ki buli hoilé itará bana zaga ín niki fade, fisóttu bodda bodda siyar tiyar loi jimmi jimmi laik batti loi ín niki laif no, itará sodor bodor gorí giyé. Asóle no báiyain, dil ziyán atiya sada mikká maiya to kikká goribo no, ziyat to yar mazé ki goittó sai, ze hono video ókkol banaitó sai onoralla buli. Ar hás gorí añára dini donor de sob somoi fúañti no dekó, yíanolla buli dekíba, muntu dekíba. Toi Facebook duwa asé, toi dinor mazé fúañti dini done hás gorí, toi active gorí hás gorí duwa, duizone diyan hono zibonot hás gorí no fare, tále ezone ekkán ekkán daittoré falon gorí duwa. Ruáingga báiyain, añí ekkán hotá hoitó sai, añár mazé Junaki hoó de, añí Tisaforor ya. Añárattú báiyain ókkol bout zone mone goré, añára ekkán online mazé motivation dite zan, agottú tui nize Borma za, tui yián za. Báiyain ókkol, añárattú zodi ze ham asé, Junaki hoitó ze asé, onore diya foille mottón, onore list gora foribó, añárattú gal goré no hoiba. Ere online mazé zetará ítara hono gal do no, online mazé añára aigiyói ki añárattú lai zai no fare, añárattú ekkán acá boni giyói, onora ekkán muhábbot boni giyói, onora support gorat táko. E sis inor zoriya añára ki gorí de? Aiyí, onorar loi hotá hoi kúci lage. Tar baade zehón añára Borma tor motun, añára dhoil dhoil zaga ókkol dahái fari onora, otóba onora dekí farar. Cúndor gorí boi aiccí. Ar hás gorí arekkán sis dahái onora ki hoitó, añí aijja longi fini aiccí. Ze longir mazé niki añára Bormar kúcbu aiyé. Onora dekór. Toi cúkuriya, vlog ká sai de Allah buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arekkán hotá báiyain ókkol ki buli hoilé, onorattú zodi ze hono song lage de óile, Ruáingga, Hindi best song, hip hop, mani love story ók, muhábbotor lók, nizor maa bafor lók, uggwá cúde bana page or mazé lombor asé, íbar mazé call goillé óibo. Ehón ze gan niki viral ór, zibá niki Abu Ammar lai uggwá beci viral gan óiye, endilla zodi gan ókkol fúnte mone hoó de óile. Abu Ammar lai? Abu Ammar lai beci viral gan uggwá no lai. Accá, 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 accá. Ó, naki de, yani, thík asé, Mujahid báiyain dólla. Mujahid báiyain dólla, ar Ettefakilla, ar Arkanolla, zodi onorattú zodi love olla, taf olla, community olla, endilla gan tam maitto mone hoó de óile, cúde lombor or mazé call maille óibo, incállah, fotafot onorare ki gorí dim, video banai gan cót foóñsai dim. Assalamu alaikum.